Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov Türkiyede resmiy şekilde ziyaret etti. O, İstanbul ve Yalova şeerlerinde toplaşqan qırımtatarları içün konferentsiyalar keçirdi. Mühbirimiz Emine Halil bu tedbirler aqqında tafsilâtlıca ikâye etecek. İstanbul ve Yalova qırımtatar dernekleri Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ reis muavini Lenur İslâmovnı Türkiyege davet ettiler. Yalovadaki tedbirge Yalova şeer başı Vefa Salman da qoşuldı. Lenur İslâmov diasporada yaşağan qırımtatarlarına işğalden soñ yarımadada olğan vaziyetni, Ukrainanıñ qırımtatarlarına qarşı olğan munasebetini ve Noman Çelebicihan taburı aqqında añlatıp, Türkiyeden de bu meselede qol tutmasını istedi. Men bellesem, añlatqan boldım halqımızğa, böyle derneklerimizge, başqanlarğa, neçün bizge tabur kerek. Tabur yarın Qırımğa böyle bir bir şey kirip silâhnen beraber degil. Tabur kerek neçün bizim balaçıqlarımız anda çıqıp da sıñırda qalsın, Ukraina arbiyde, amma da bizim taburımızda. O istegenimiz bu. Onıñ içün biz isteyik resim olaraq, o taburını resim olaraq resmiyleştirmege, soñ resmiyleşken soñ isteyik destek destek körmege Türkiyeden de, onıñ içün bunı söyledim. Bu vaqıtqacek Türkiyede yaşağan qırımtatarları Noman Çelebicihan taburı aqqında eşitken ediler, amma tafsilâtlı bilgileri yoq edi. Taburı ben ilk kurulduğu zaman bir şaşırmıştım, amma Lenur ağanıñ anlattıqlarında gayet haklı buldum. Sonuna qadar da Qırımdaki halqımızın yanımızda yanında olduğumuzu söylemek istiyorum buradan. Ben birinci ağızdan duyduğum içün çoq memnün oldum. Yani benim, ben de bir tatar olaraq çoq sevindim, çoq gurur duydum yani başqanla. İnşallah devamını talep ediyoruz ve biz bunu elimizden gelen bütün desteği sağlayacağımızı taahhüt edebiliriz yani. Noman Çelebicihan asker taburınıñ qurulğanı içün diasporada yaşağan qırımtatarları memnün olğanlarını ve er türlü qol tutacaqlarına işandıralar. Lenur Bey'in kurmuş olduğu taburu Kırım Türkleri olaraq bizler destekliyoruz. Maddi veya manevi olmaq üzere her zaman Lenur Bey'in yanındayız. Elbet bir gün Ruslar çıqacaq, Kırım daima Tatarlarındır, orası bizimdir, onlar orayı terk etsinler. Biz geliyoruz ve gümbür gümbür bayrağımızla, milletimizle, silahımızla, yeri geliyorsa kanımızla orasını tekrardan alacağız. Yarınğa oldı, Qırımda bir cenk başlandı, men o vaqıt kimseni diñlemem. Qırımda cenk başlağanda iç bir şey tüşünmem, urbamı da almadan Qırımğa çapar keterim cenkke. Qırımda ve Ukrainadaki vaziyetni añlatmanıñ yanı sıra, Lenur İslâmov Türkiyede bulunğan derneklerge birlik olmaları içün çağıruvda bulundı. Birinciden, biz bekleyik, beraber episimiz, bizim halqımız beraber olmasın içün biz bekleyik. Onıñ içün böyle içimizde olmasın, bir tarafnı tartan dernekler olmasın. Episi dernekler biz içün bir. Onıñ içün bu beraberlikten birlik isteyik olardan birinciden. Bizim derneklerimiz ne qadar küçlü olsa, biz de Qırımda da, sıñırda da, Kiyevde de biz de küçlü olacamız. Bizge baqa, bütün dünya bizge baqa. Bizim Vatanımız işğal etildi. Yaqın vaqıtta Lenur İslâmov tekrar Türkiyege kelip, başqa şeerlerdeki dernekler ve o yerdeki qırımtatarlar ile körüşmege planlaştıra. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul.